Helo, fy enw i yw Branwen, dwi'n dod o Ynys Môn, a dwi wedi symud i Lerpwl i astudio dawns yn LMA. I ddeud y gwir, rwy'n hoffi faint o amrywiaeth sydd yma. Dydych chi'm angen bod yn un fersiwn o dy hun i ffitio fewn. Oherwydd y diwydiant sydd dwi'n gobeithio gweithio yn, mae'r cyfleoedd gorau yma. Natur bod mor agos i'r traeth ac yn enwedig teulu a ffrindiau fi. Dwi'n credu mae yna diffyg cyfathrebu yn y cartref. Dyddiau yma, mae llawer o teuluoedd yn siarad Saesneg a dyn nhw'n gadael i'r plant datblygu eu iaith. Dwi'n falch iawn o bod yn Gymraeg. Mae'r hanes a'r iaith yn bwysig i fi. Wrth gwrs dydw i'm yn siarad o mor aml a fyswn i adra, ond dwi dal yn FaceTime o teulu fi a mae gen i ffrindiau ysgol o gwmpas y dinas, so mae'n handi iawn a dwi yn siarad Cymraeg dal. Gyffredinol nad ydw i ddim, ond mwyn bod rhywbeth a dawnswyr proffesiynol yn bod y swyddi gorau wedi ei lleoli yn y prif dinasoedd. Fyswn i'n hoffi meddwl bod na digon o cyfleoedd i fi i cael symud yn dol, ond ar hyn o bryd dydw i'm yn meddwl mae yna, so dwi'n meddwl byddai'n aros yma.